皆さんこんにちは。私はベーゼンドルファーというピアノを弾いている山田茂美というピアニストです。今日はフランス語を学びたい方のためにフランス語の腸の生態学を読みます。フランス語に親しみ、フランスという国に知りたいという方のためです。はじめにフランス語を読み、次に日本語を読みます。La belle dame, un mystère éclairci. Belle dame, 明らかになったミステリー。Depuis longtemps, Europe de passionnés admire la robe colorée des belles dames et se demande ce qui se papillon dédiant à la fin d'été. C'est-il l'arrivée du froid? 長い間ヨーロッパの熱狂的なベルダムという蝶のファンはそのカラフルな色を賛嘆していました。そして夏の終わり頃見られるこのカラフルな色は冬の寒さの訪れとともに消えてしまうのだろうかと自問していきました。De chaque recherche récente ont révélé une chose extraordinaire. Le papillon effectue un voyage annuel entre l'Europe du Nord et l'Afrique. 最近の研究では特別なことが発見されました。この蝶は北ヨーロッパとアフリカの間を毎年行き来していたのです。De chercheurs ont récupéré des informations données par un radar sophistiqué avec le témoignage de milliers de volontaires européennes. 研究者は性能の優れたレーダーによる情報を1000余りのヨーロッパに住むボランティアの人々の証言から集め検証しました。L'étude a montré qu'à la fin d'été, des millions de belles dames migrent vers le sud, volant généralement à 500 mètres d'altitude, ce qui le rend difficile à observer à l'œil nu. この研究で分かったことは、夏の終わりに何百万というベルダムは南に移動し、平均して高度500メートルのところを飛ぶので、人間の裸眼でそれを見ることは難しいということです。Et la donne de vents favorables poursuit le voyage jusqu'à l'Afrique à une vitesse moyenne de 45 km/h. Ça commence le périple au lisier de l'Afrique et l'achève sur le tropique de l'Afrique occidentale. この蝶は平均時速 40km で飛び続けることのできる好都合な風向きを持っています。中には待っています。中には北極の外れからこの探検旅行を始め、ヨーロッパに近いアフリカの熱帯地方に到着して終わる者もいます。Le belle dame peut aussi parcourir jusqu'à 15 000 km, 2 fois plus que le monarque d'Amérique du Nord. Il faut 6 générations successives de belles dames pour accomplir un aller-retour. ベルダムというこの蝶は1万5000キロメートルの距離を一気に飛ぶことができます。これは北アフリカの2倍の距離に相当します。往復することは6代にわたって飛び続け、往復するには6代にわたって飛び続けなければなりません。Le professeur Jane Hill de l'Université de York, Angleterre, explique la belle dame avance inlassablement, se reproduit et se remet en route. Chaque année, ces étapes se répètent jusqu'à amener toute la population de l'Europe du Nord en Afrique, puis de nouveau en Europe. イギリスヨーク大学のジェーン・ヒル教授は、ベルダムは産むことなく進む、繁殖する、軌道に乗って飛ぶと説明しています。毎年このような旅行日程は北ヨーロッパに生息するすべてのベルダムという蝶がアフリカに着くまで、そして新たにヨーロッパに到着するまで何度も繰り返されます。
Cet animal minuscule de moins d'un gramme dont le cerveau et la taille d'une tête d'épingle et qui n'a pas le chance d'apprendre des individus plus âgés ou expérimentés entreprendre une migration intercontinentale périlleuse, déclare Richard Fox, écologiste de Butterfly Conservation. この1ミリグルモに満たない小さな生き物はピンの先くらいの大きさの脳しか持っておらず、年老いた蝶や経験豊かな蝶から旅の仕方を学ぶチャンスはありませんが、この危険な大陸横断の移動に乗り出すと蝶研究所の生態学者リチャード・フォックス氏は明言しています。Il ajoute que d'une époque, on croyait que la belle dame était à la merci du vent, transportée inévitablement vers la mort dans le froid hivernal de la Grande-Bretagne sans que ce descendant puisse évoluer. Mais l'étude a démontré que la belle dame est une voyageuse très avisée. 彼はまたベルダムがイギリスの冬の寒さの中で死ぬまで風の勢いを借りて運ばれる、そして子孫が進化することはないと考えられていた時があります。時がありますと付け加えています。しかし研究によりベルダムは非常に老練な旅人であることが解明されました。以上です。今日は生態学に関するフランス語を読みました。皆さんが少しでもフランス語の上達に役立てていただき、そしてフランスと日本の友好のために幸せな時間を過ごしていただければと思います。どうもご清聴ありがとうございました。